ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi kiate koe, tuku ke mau aʻusia e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio he kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai ke teu ʻemau moʻui ki ʻitāniti na. Mau kole ke ke fakamolū homau ngaahi loto maka. Fakamaama homau ngaahi ʻatamai fakapoʻuli. Pea ke lilingi mai muʻa ho Laumālie ki homau ngaahi loto, ke ne hiko e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo ʻemau moʻui, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni ke tā maʻu maʻu palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni pea mo e lotu Tohi Tapu. Pea tau kau fakataha pē ʻi he fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi hono tuku kitautolu ke tau aʻusia ʻa e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Mahino pē kiate kitautolu ia ʻa e ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Tau sio ki he tō hotau ngaahi kaungā fononga, hotau ngaahi kāinga, hotau ngaahi kupu fekauʻaki, fonongaʻanga taʻu ko eni. Finangalo ʻofa hotau ʻOtua ke tuku ke tau aʻusia e ʻaho ni. Pea ʻoku tautolu ha fakamālō mo ha fakafetaʻi kiate ia. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e talitali fiefia mo loto māfana kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa fekauʻaki ʻi he polokalama ko eni, pea ko hotau hoko pē ko hotau siasi ʻi he letiō pea mo e vahaope, kimoutolu tau faʻa felōngoaki maʻu pē ʻi he ako Tohi Tapu ko eni, pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Naʻa tau lele mai he tohi Hepelū pea kuo kakato ia. ʻOku ou pehē ke ʻomai muʻa e Saame ko eni. Tau foki ki he Saame koeʻuhi ko e tohi himi ia pea mo e tohi lotu ia ʻa haʻa ʻIsileli. ʻO tau kau fakataha ʻi he fakafetaʻi ʻo e fakaʻosi e taʻu ko eni pea mo e Saame 65. Saame ʻoku ou ʻomi ke tau fakaʻosi ʻaki ʻa ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ko ē ʻo e taʻu ni. Fehuʻi ʻoku tau tokanga ki ai he polokalama ni, ko e hā ha ngaahi meʻa ke tau fakafetaʻia ai hotau ʻOtua. Ko e tui au ia ʻoku ʻuluaki afe pē kakai kotoa ki hono kei fakatolonga ʻetau moʻui. Ko e kakai ʻoku nau pehē, mahalo pē ʻoku teʻeki toe hanau ʻaonga. Tui au ko e ngaahi fakakaukau pehē, ʻa e lau ʻoku kei toe haʻatau ʻaonga, ʻuhinga ai hotau fakatolonga, ko e lau ia ʻa e kakai ʻoku ʻafungi. Tau pehē ʻoku ʻi ai haʻatau ʻaonga. ʻOku ʻikai. ʻOku ʻikai ke pehē naʻa tau ʻaonga kitautolu, ka kuo taʻeʻaonga e kakai ia kuo ʻave ʻe he ʻEiki. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē ko e anga mokomoko ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻiate kitautolu ʻe makatuʻunga ai ʻa e tuku taimi ʻa e ʻOtua maʻatautolu. ʻOku ʻi ai mo e kiʻi faʻa lau hala ko ē ʻoku faʻa fai ʻaki he taimi kotoa pē ʻoku hoko ai ha putu, ʻoku ne ʻave lelei kae tuku pē ʻa e kovi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ki hono ʻave ʻa e kau mate. Mole ke mamaʻo. Ko hono ʻuhinga e lau ia ko ia ʻi he himi, ki he taimi ko ē naʻe mate ai ko ē ʻa Lāsalosi mo Taivasi. Ko Taivasi naʻa ne maʻu e ngaahi lelei kotoa pē ʻa e māmani ko eni, ko siʻi Lāsalosi naʻe papala fuʻu ʻo tuku atu ki hono matafale, pea ʻikai fai ʻe he tangata maʻu koloa ia ha tokoni ʻe taha ki siʻi masiva. Taimi ko ē naʻa na mate ai, naʻe ʻave pē ʻe he ʻEiki ʻa e lelei kae tuku pē kovi ia ki heli. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku fai pē ke fakatonutonu mo fakamahino. Kiʻi lau hala ko eni ʻoku ʻave holo pea ʻoku fai ʻaki e pōlepole. ʻOku mahino pē ko e kakai kitautolu ko e kakai ʻoku tau fakaʻotuamate. Pea ʻoku tau faʻahinga lotu ʻoku fai fakatefito pē ia ʻia kitautolu. ʻOku ʻikai ke fakatefito ʻi hotau ʻOtua, mo ʻene ʻofa, mo ʻene meesi, mo ʻene ʻaloʻofa, ʻoku fai kiate kitautolu, ʻene fakaʻatuʻi, talamai ʻe Tangilaulau, ʻoku foʻou ʻene fakaʻatuʻi he pongipongi kotoa pē. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau ʻauha ai. Ko e foʻou ʻene fakaʻatuʻi, fai kiate kitautolu he pongipongi kotoa pē. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau fakaʻosi ʻe tautolu ʻa e taʻu ko eni, ʻiate kitautolu ko eni, ʻetau kau ako Tohi Tapu ko eni, ʻi he lotu Tohi Tapu, ʻa e lotu ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau moʻui ʻaki, mo e meʻa ke tau tui ki ai. Tau fakaʻosi ʻe tautolu ʻaki haʻatau fakafetaʻi fakataha pea mo e Saame 65. Pea ko e ngaahi meʻa eni ʻoku fakafetaʻia ko ē ʻe he Saame. Ko e ʻuluaki, fakafetaʻi e Saame ʻi he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala he taʻu ni. Fanongo ʻo lau pē e Saame 65 veesi 1 ki he 4. Ki he pule hiva, ko e Saame ʻa Tēvita, ko e hiva. ʻE ʻOtua, ʻoku feʻunga pē ke fai atu e fakamālō kiate koe mei Saione, ʻo fakakakato ai foki ʻa ʻemau tuku moʻui ki he ʻAfiona. ʻA koe ʻoku ke fanongoa ʻemau lotu hūfia, He ʻoku ʻalu atu ki he ʻAfiona ʻa e kakai kotoa pē. Ko e ngaahi lea ʻa e angahala ʻoku fuʻu mālohi fau kiate au. Ko ʻemau ngaahi faikovi ki he ʻAfiona, ko e ʻAfiona pē te ke fakamaʻa. ʻOku monūʻia ha taha kuo ke fili, ʻo ke ʻoatu ia ke nofo ʻi ho ngaahi lotoʻā. Tuku ke mau mākona ai ʻi he lelei ʻo ho fale, ʻa e meʻa toputapu ʻo ho temipale. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e fakafetaʻi ko ē ʻoku fai ʻe Tēvita, ko e saame eni ia ʻo e fakaʻosi ʻo e taʻu. Koeʻuhi he te tau sio ki ai he veesi 9 ki he 13, ʻoku ne sio fakafoki ki he taʻu, ʻa e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua kuo fai ʻi he taʻu. ʻA ia ko e saame eni naʻa tokoni ia kiate kimoutolu ko ē ʻoku mou teu ha kiʻi malanga fakaʻosi taʻu. Malangaʻi e foʻi saame ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻoku tau fakafetaʻia ʻi he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala he taʻu ni. ʻA ia, hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he kamata, ʻoku ʻikai ko ʻetau moʻui ʻa tautolu ko e pehē kuo tau ʻaonga, pe ko e pehē ʻoku tau lelei ange kitautolu he kakai ko ē kuo mate. Fakatokanga ʻe Sīsū kitautolu ʻia Luke vahe 13, ki he lau ko ia. Pehē ko ē naʻe ʻoatu foki e lipooti kia Sīsū ʻo pehē naʻe kakai naʻe fehuʻiʻaki ʻe Pailato, kōvana ko ē ʻo Siutea ʻaho ko ia. Fehuʻiʻaki ʻenau ngaahi feilaulau mo honau toto. ʻA ia naʻe tāmateʻi kinautolu ʻo huʻi fakataha pē ʻa honau toto mo e toto ʻenau ngaahi feilaulau. Pea mo e taua ko ē naʻe holo ʻi Sailoame ʻo mate ai ʻa e toko 18. Pea nau talanoa atu kia Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, te tau ʻauha pehē kotoa pē ʻo ʻikai te tau fakatomala. ʻA ia ko e faingamālie ʻo e moʻui ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau hao mai ko e pehē kuo tau lelei hake kitautolu he kakai, siʻotau ngaahi kupu kuo māvae ʻi he pekia, mole ke mamaʻo. Ko hono ʻuhinga ʻetau hao mai, ke tau fakatomala. Ko e faingamālie pē anga mokomoko ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē. Moutolu kuo hoko homou taʻu 70, 80, 90 he taʻu ni, ʻikai ke tau pōlepole. He ko e ʻuhinga ʻo ʻetau moʻui, ko e faingamālie ke tau fakatomala ai pea fakafetaʻi. ʻOku uki kitautolu ke fakatomala ʻi he ʻaho ni, ko e kuonga Fuakava Motuʻa, talanoa ki ai ʻa Sioeli vahe 2, tau fakatomala heiʻilo. Naʻe pehē pē mo e fakatomala ko ē ʻa Ninive, tau fakatomala heiʻilo. ʻA ia naʻe ʻikai ke fakapapauʻi ʻi he fakatomala ia ʻe fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ka hili e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tala ʻe he ʻEiki ki heʻene kau ʻaposetolo ke nau ō ʻo malangaʻaki e fakamolemole angahala ki he kakai kotoa pē. Ko e hā kuo ʻi ai ʻene fakamolemole angahala? Ke nau malangaʻaki e fakatomala ki he fakamolemole angahala, he kuo lava e fakamolemole angahala, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 4. Naʻe kalusefai ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, pea fakatoetuʻu ia koeʻuhi ko hotau fakatonuhiaʻi. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ʻiate ia ʻa e fakamolemole angahala. Manatuʻi e lau ko ē Saame 130, ka ne ke nofo ʻEiki ke lama kovi, ko hai ha taha ʻoku tuʻu, ʻAtonai? Ka ʻoku ʻiate koe ʻa e fakamolemole, koeʻuhi ke mau ʻapasia kiate koe. ʻA ia, ko e fakamolemole angahala ʻoku ʻi he ʻOtua. Koeʻuhi ke tau ʻapasia kiate ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻetau ō mai ʻo kole ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi ke tau toe hoko atu pē ʻetau ngaahi angahala. ʻOku pehē e fakakaukau ʻa e kakai ʻe niʻihi. Pehē e fakakaukau ʻa e kakai lotu ʻe niʻihi ʻoku nau haʻu ki he lotu he ʻaho ni. Tokua ko ʻenau ō mai pē nautolu ki he lotu ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala, ka nau hoko atu ʻenau ngaahi angahala ʻo hangē pē ko e toenga ʻo ʻenau moʻui. Ko e fakakaukau ena ʻe nofo ai ʻa ʻIsileli, ʻa e puleʻanga Siuta, ʻi he kuonga ko Selemaia, ʻoku lau ki ai Selemaia vahe 7. Naʻa nau ō mai ki he temipale ʻo tuʻu ai pea nau pehē kuo tau hao mei heʻetau ngaahi angahala ko ē, koeʻuhi ke hokohoko atu ʻetau fai angahala. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he taʻu ni ʻi heʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He ʻoku tuʻu ʻi fē e fakamolemole angahala? Talamai Ngāue vahe 10 veesi 43 kiate kitautolu, ko ia kotoa pē ʻoku tui, te ne maʻu e fakamolemole ʻo ʻene angahala ʻi he tokotaha ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko ē kuo fakatoetuʻu ʻe he ʻEiki mei he pekia. Pea ko e ʻuhinga ʻene ʻave ʻetau ngaahi angahala, kāinga, koeʻuhi ke ʻoua te tau toe foki ki he fai angahala. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻene fakamolemole angahala ʻo hangē ko e lau ko ē ʻa e Kuini ʻiloa Lūsia, ʻoku ʻiloa ʻaupito ia ko Kuini Mele ko ē, pe ko hai naʻa ne pehē ʻe ia, ko e meʻa ʻa e ʻOtua e fakamolemole angahala, ko e meʻa ʻaʻaku e fai angahala. ʻOku ʻikai, ko e lea ia ʻa e kau ʻafungi, kakai ʻoku fielahi. ʻOku ʻikai ke tau haʻu tautolu ki he ʻOtua ʻo kole fakamolemole pē ki ai, tokua ko ʻene meʻa ʻaʻana e fakamolemole angahala, ko e meʻa ʻatautolu ko e fai angahala. Mole ke mamaʻo. Kuo tuku ʻe he ʻOtua ha faingamālie mo e faingamālie ʻoku tau fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Koeʻuhi He kuo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ne ʻufiʻufi ʻetau ngaahi kovi. ʻA ia ko e meʻa ke tau fakafetaʻi ai. Talamai ʻe Tēvita heni, feʻunga pē ke fai ʻa e fakamālō ia kia Sihova mei Saione. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi kuo ne tali, ne fanongo ki heʻetau lotu hūfia, ʻetau ngaahi lotu kotoa pē ʻoku kole. He ko e hā ʻetau ngaahi lotu? Ko ʻetau lotu ʻo kole ʻetau ngaahi angahala ke fakamolemoleʻi. Ko e ngaahi lea ko ē ʻa e angahala, ʻa ia ko e talanoa ki he veesi 3, ʻoku lea mai e angahala kiate kitautolu, ʻo tukuakiʻi kitautolu, fakahalaia kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fakamamahi ai ʻa e teu ko ē ki, fehangahangai mo e mate. Ko e huhu ia ʻo e mate, ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Ko e ʻoku lea mai e mate ʻo fakahalaiaʻi kitautolu. ʻIo, ko e ʻoku lea mai e angahala ʻo fakahalaiaʻi kitautolu. Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Sio, he fakahalaiaʻi kitautolu ʻe he angahala. Ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Ko e ʻuhinga ʻetau halaia, tau ʻilo tautolu pē ko e kau angahala kitautolu fehangahangai mo e ʻOtua. Ka ʻoku pehē ʻe he tangata, ʻe Tēvita ʻi he Saame ko eni, ko ʻemau ngaahi faikovi ki he ʻAfiona. Sio, ko ʻetau ngaahi faikovi kotoa ko e faikovi pē ki he ʻOtua. ʻI he taimi ko ē naʻe fai ko ē ʻe Tēvita ko e angahala ko ē naʻa ne fai kia Patisepa, naʻa ne foki mai ki he ʻOtua pea ne pehē, ko koe, ko koe pē ʻoku ou fai angahala ki ai. Saame 51 ia. Neongo ko ʻetau ngaahi fai angahala ʻoku fai ki he kakai kehekehe, ka ko ʻetau fai angahala tautolu ki he ʻOtua. Moʻoni pē ʻoku totonu ke tau ō ʻo kole fakamolemole ki he siʻi kakai ʻoku tau fai ki ai e angahala. Pea kapau ʻe nau loto ke fakamolemoleʻi kitautolu, kehe kuo ke fakamolemole koe kinautolu. He ko e ʻOtua ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē nautolu tokua, nau fai nautolu e ngaahi angahala fakalilifu hangē ko e tāmate mai pē mo nau pehē nautolu ʻo koa ʻo vete pē ʻenau angahala ki he ʻOtua. Fuʻu lahi e lingi toto hotau fonua. Kāinga, mou ʻilo ʻoku tangi e toto ko ia ki he ʻOtua. Hangē ko e toto ʻo ʻĒpeli, ʻoku tangi e toto ki he ʻOtua ke fai fakamaau totonu. Sio, naʻa mo e kau maʻata ko ē naʻe fakapoongi koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū Kalaisi, ʻoku nau tuʻu ʻi langi ʻi he lalo ʻōlita ʻo tangi ki he ʻOtua ke ʻeke honau toto. ʻE ʻeke ʻe he ʻOtua e toto kotoa pē ʻoku lilingi hotau fonua. Naʻa ku sio hifo ki he kiʻi finemotuʻa ko Lile, ko au pē ko hai, siʻi fakaʻofa hono fōtunga. Haʻu talamai naʻe fakapoongi ia ʻo lī ki he ʻapi ʻe taha. Pea sio ko e ke mole ʻapasia ʻOtua mei hotau fonua. Mahino kuo fuʻu tuʻuloa pē fai angahala ia hotau fonua. ʻOku ʻikai ke toe sio e kakai ia kia Sīsū Kalaisi ke fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Sio, talamai leva ʻe he veesi 4 kiate kitautolu, monūʻia ha taha kuo fili ʻe he ʻOtua, he ʻoku ne ʻave ia ke nofo ʻi hono lotoʻā. ʻA ia ʻoku mahino pē ko kinautolu ʻoku fili ʻe he ʻOtua, ne fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko e kakai pē ʻoku nau ʻilo ʻa e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala, koeʻuhi he ʻoku lea ʻa e Laumālie ki honau loto, ʻo tala ki honau loto, kuo fakamaʻa e ngaahi angahala ʻe he taʻataʻa. Sio, pea ʻoku ne hanga ʻo ʻave kinautolu ko ia, tuku hono ngaahi lotoʻā pea fakamākona ʻi he lelei ʻo hono fale, ʻa e meʻa toputapu hono temipale. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke tau ō ki fale lotu, ngaahi temipale ko ē, hangē ko e temipale ʻo e Māmonga. ʻIkai ke maʻu e lelei ko eni. Ko e lelei ko eni ʻoku maʻu pē ʻi he feohi tuʻu maʻu mo hotau ʻOtua. Manatu ko e temipale ko e feituʻu ia naʻe hoko ko e fetaulakiʻanga ia mo e ʻOtua. Ko fē hotau fetaulakiʻanga mo e ʻOtua he ʻaho ni? Ko ʻene folofola ʻoku tau fetaulaki ai mo e ʻOtua, he ʻoku haʻu ai ʻa Sīsū kiate kitautolu ʻi heʻene folofola. Ko Sīsū ko ē ʻoku totonu ke tau tui ki ai, ʻoku ʻikai ko Sīsū ʻoku haʻu he Tohi Molomona, pe ko Sīsū ʻoku haʻu he Tohi Kōlani, pe ko Sīsū ʻoku haʻu he Taualeʻo, mole ke mamaʻo, pe ko Sīsū ko ē ʻoku haʻu he ngaahi tokāteline ʻa e Siasi. ʻIkai. Ko Sīsū ko ē ʻoku haʻu kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu, fakateunga ia ʻaki e ngaahi talaʻofa mo e ngaahi palōmesi kotoa pē ʻa hotau ʻOtua ʻi he Tohi Tapu. Ko e Sīsū ia ʻoku tau fetaulaki mo ia, pea ko ia ia ʻoku tau feohi ai mo ia ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne ʻave kitautolu ki hono fale, ʻo ne fakamākona kitautolu ʻi hono lelei. Mou meaʻi kāinga, ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke tau mākona ai he kai, tapu mo houʻeiki, pe ko e inu ʻi he maama ko eni. Koeʻuhi he ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo talamai kiate kitautolu naʻe ʻuhinga e kai mo e inu ke fakamākona ai mei he feituʻu kehe. Ke fakamākona mei he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia, tau fakafetaʻi he ngataʻanga ʻetau fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Kāinga, kapau ko e tokotaha koe ʻoku teʻeki ke ʻilo ko e fakamolemole hoʻo ngaahi angahala, hanga ki he ʻOtua, hanga ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he ʻaho ni pea ke kole ki he ʻEiki Sīsū, hāʻele mai muʻa ʻo ʻomi ho Laumālie ke ne fakamoʻoni ki hoku loto kuo fai hoku fakamaʻa ʻi hoʻo ngaahi angahala. ʻOku talamai, ʻe ʻikai ke ne kapusi ha taha ʻoku haʻu kiate ia, Sione vahe 6. Ko hono ua, ʻa e meʻa ke tau fakafetaʻi ai, Ko e meʻa ʻe tolu talanoa ki ai e ngaahi veesi ko eni, veesi 5 ki he 8 ko e Saame 65. Tau fakafetaʻi heʻene fakatuʻu maʻu kitautolu, heʻene fakanonga kitautolu, heʻene fakafiefia kitautolu he ngaahi meʻa kehekehe pē ʻo e taʻu ni ʻo kau ai pē ʻetau ngaahi mamahi. Fanongo kau lau atu pē Saame 65, pea ko e veesi 5 ki he 8. ʻOku ke fai meʻa fakamanavahē ʻi hoʻo māʻoniʻoni, he kuo ke tali kimautolu ʻe ʻOtua ko homau fakamoʻuiʻanga. ʻA koe ko e falalaʻanga ʻo e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, mo kinautolu ʻoku nofo mamaʻo atu ʻi he tahi. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fakatuʻu maʻu e ngaahi moʻunga ʻaki ho fuʻu ivi, ʻo fakamaʻu ʻaki ia ho mālohi. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fakanonga e tahi hou, ʻa e ʻuʻulu ʻo hono ngaahi fuʻu peau. ʻIo, ʻa e angatuʻu ʻa e kakai kotoa pē. Ko ia ai, ʻoku manavahē ʻa e kau nofo ʻi he ngaahi motu ʻi ho ngaahi mana fakaofo. Mei he pongipongi ʻo aʻu ai pē ki he efiafi, ʻoku ke ʻai ke fai ha hiki mavava. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻoku ne fai meʻa fakamanavahē heʻene māʻoniʻoni, heʻene tali kitautolu. ʻOku anga fēfē ʻene tali kitautolu e kau angahala? Koeʻuhi he kuo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Talanoa ki ai ʻa Tēvita he Saame 32, ʻa e monūʻia e tokotaha kuo ʻave ʻe he ʻEiki ʻene ngaahi angahala, kuo ʻufiʻufi ʻene ngaahi hia, pea ʻoku ʻikai ke kei lau hia ki ai ʻa Sihova. Ko hono monūʻia ē kuo tali ʻe Sihova, kuo ne ʻomi ia fakakau mai. Kāinga, ʻikai ke tau tuʻu ʻaki pē tautolu ʻo tofu atu ki he ʻao ʻo e ʻOtua mo ʻetau ngaahi ngāue. Mole ke mamaʻo, pe ko haʻatau lakanga he lotu, ʻoku ʻikai. Kuo pau ke tau haʻu ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea sio ki he fakamanavahē ʻene māʻoniʻoni. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau manavahē ki ai, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻilo kitautolu e angahala, ʻoku ʻikai lava ke tau hū atu e angahala ia ʻo nofo he ʻao ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku talamai ʻe Hapakuke, ʻoku māʻoniʻoni fau e fofonga ʻo e ʻOtua ke hanga ki he angahala. Pea anga fēfē ʻetau hū ki he ʻao ʻo e māʻoniʻoni kae fakafetaʻi? Neongo e fakamanavahē ʻene māʻoniʻoni, ka ko e meʻa ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5, veesi 9, kuo tau maʻu eni ʻi hono taʻataʻa e fakatonuhia, kuo ne tali ai kitautolu. Ko ia, ko ia hotau fakamoʻuiʻanga. Fakafetaʻi, hotau laumālie, ʻene tali kitautolu ʻo lau ia, ke tau lau ia ko hotau fakamoʻuiʻanga. Pea mou sio ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ia ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, hono tali kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau tali ʻe he ʻOtua, meʻa ko ē ʻoku lau ko e tali ʻo Sīsū. Kapau ʻoku ke tali ʻe Sīsū, naʻa ke ʻilo naʻe tali ai koe ʻe he ʻOtua. So ko e meʻa ʻoku totonu ke tau ʻiloʻi. Tau ʻilo kuo tali kitautolu ʻe he ʻOtua koeʻuhi kuo ne ʻave ʻetau ngaahi angahala. Te tau ʻilo fēfē? Sio kia Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. Koeʻuhi ka ke ʻilo. He kapau te ke sio koe kiate koe mo e ngaahi ngāue mo e pehē naʻa ke fai e kiʻi lotu tali ʻo Sīsū, ʻe ʻikai pē te ke lava koe ke fakapapauʻi kuo tali koe ʻe he ʻOtua. Kae ʻoua koe ʻoku ke sio ki he fakamolemole angahala kuo ʻomi maʻatautolu kotoa pē ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Sione kiate kitautolu, ʻuluaki Sione vahe 2, ko e ʻuhinga ʻene fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ke ʻoua te tau toe fai angahala. Kapau kuo fai ʻe ha taha angahala, ke ne sio kia Sīsū Kalaisi, ko e feilaulau fakalelei houhau ia ʻo e ʻOtua. He ko hotau palopalema ko e fānau kitautolu e houhau ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Ka kuo fai e fakalelei mo e houhau ʻa e ʻOtua ʻaki e feilaulau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ne hoko leva ko hotau falalaʻanga. Veesi 5 ia ʻo Saame 65. ʻA koe, ko e falalaʻanga ʻo e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, mo kinautolu ʻoku nofo maʻu ʻi he tahi. Kāinga, ko e te sio ki hotau puleʻanga he ʻaho ni, fakafalala e ngaahi tokoni mei muli. Taʻu ni naʻe fakamoʻoni tokoni ʻa e puleʻanga ʻAositelēlia ki he patiseti. Hāʻele hotau tuʻi Tapumoʻui ki Siaina ʻo fakamoʻoni ngaahi aleapau ki he ngaahi meʻa. Mālō siʻi fai e ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa ni ʻoku tau fakafalala ʻetau moʻui ʻi he ngaahi fonua fakaʻotuamate ko eni ke nau tokoni kiate kitautolu ko hotau masiva. ʻIkai ke tau falala pē tautolu ko hotau ʻOtua. Ko e hoko ko ē ʻa e ʻOtua ia ko hotau falalaʻanga, ko e meʻa ia ʻi heʻetau ongoʻi kuo tali kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hoko e ʻOtua ia ko e falalaʻanga ko e pehē ʻoku ke ʻalu ki ha lotu. Manatuʻi ʻoku tau fakamatala ʻetau ngaahi polokalama naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua ia. Ko e foʻi loi ia kuo mei taʻu 100 ia. ʻA ia pehē naʻe tuku e fonua ki langi. Tapu mo ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo pehē ke u tuku hifo ʻa e Tāufaʻāhau, ʻa Tupou ʻUluaki. Mole ke mau, ka naʻe ʻikai ke ne fai e foʻi meʻa ʻoku pehē naʻa ne fai he 1839. Fanongo ki he fakamatala ʻa e faifekau ʻe taha ki he meʻa naʻe fai he 1839. Mahino pē ʻoku ʻikai ke ʻilo e faifekau ko eni, mahalo kapau ʻoku ne ʻilo ʻene Tohi Tapu, huanoa ʻikai ke ne ʻilo e hisitōlia hotau fonua. Mou lau e hisitōlia hotau fonua. Ko e fono ko ē naʻe fai ko ē ʻi Pouono 1839, naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua ia ki langi. Te u pehē au ko e tuku fonua eni naʻe toki fai ʻe Kingi Tupou Ono he lotu ko ē naʻe fai ʻa Niuē. Mahalo ko e ʻaho 4 ʻo Tīsema, naʻa ku sio he fai naʻa ne fai e lotu ʻo tuku ia mo hono kakai ki he ʻOtua. Te u pehē au ko e tuku fonua, tonu ia ke lau mei he ʻaho 4 ʻo Tīsema ko eni taʻu 2025. He naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua he fono ʻi Pouono. Ko e meʻa naʻe fai he fono ʻi Pouono, ko e foaki e lao, ʻuluaki lao ia e fonua. Naʻe makatuʻunga e lao ko ē he lao ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ʻoku ou faʻa lea ki ai, ko e meʻa ko ē naʻe fai he fono ko ē ʻi Pouono, ko e tuku ʻa e ʻOtua ki he fonua. ʻOku ʻikai ko e tuku e fonua ki he ʻOtua. Ko e tuku e ʻOtua ki he fonua. ʻO anga fēfē? ʻO tuku mai ʻaki ʻene lao. ʻA e lao ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke mahuʻinga, ʻa ia ko e meʻa ko ē, ko e meʻa naʻe fakaʻilongaʻi pē ia ai, ko e kamata leva ke taʻofi e houʻeiki, fakatauʻatāina e kakai mei he houʻeiki. Ke ʻoua ʻe kei hanga ʻe he houʻeiki ʻo fakamamahiʻi kitautolu, fakapōpulaʻi kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau kei pōpula kia nautolu. Kae kehe, hoko e ʻOtua, ke hoko e ʻOtua ko hotau falalaʻanga, ʻoua te tau falala he ngaahi loi ko ia ʻo pehē naʻe fai e tuku fonua mo e ngaahi meʻa, ka tau falala ki he ʻOtua ko ē ʻoku ne tali kitautolu, ko e meʻa ʻoku ne fakamolemoleʻi kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, talamai leva, ʻio, ʻoku fakamanavahē ʻa hono tali kitautolu ʻe he ʻOtua, ka ko e meʻa ʻene tali kitautolu, ʻe hoko ʻa hotau ʻOtua ko e falalaʻanga ia ʻa māmani. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu, ʻeku talanoa ki he tuku fonua, ke ʻoua te tau falala ʻi ha faʻahinga meʻa naʻe ʻikai ke hoko. Ka tau falala ʻi he ʻOtua ko ē ʻoku tau ʻilo, moʻoni ʻoku ʻi ai ia. Kuo ne tali kitautolu, he kuo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku talamai leva ko e meʻa ʻe tolu ʻoku ne fai maʻatautolu. Veesi 6, ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakatuʻu maʻu e ngaahi moʻunga ʻaki hono fuʻu ivi, ʻo fakamaʻu ʻaki ia hono mālohi. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga heni ke tau fakatokangaʻi. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakamaʻumaʻuluta, ʻoku ne taʻofi, he kapau naʻe pehē ʻoku toe hikihiki holo e ngaahi moʻunga pe ko e ʻuluʻakau, ʻikai ʻe hoko ʻa māmani ko e fuʻu feituʻu moveuveu, mo taʻemaau. Ka ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo puke maʻu e ngaahi moʻunga honau tuʻuʻanga, puke maʻu e ngaahi ʻuluʻakau honau feituʻu, pea ʻikai ngata ai, ka ko ʻene hanga ʻo fakatuʻu maʻu kitautolu ʻaki hono mālohi ʻa kitautolu. Kuo tau haʻu ʻo maʻu e fakamolemole angahala ko eni ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ne hanga ʻo fakatuʻu maʻu kitautolu ai ke tau tupu ai. Hangē ko e fuʻu ʻakau, ko e lau foki ʻa Paula ko ē ʻia Kolose vahe 2 veesi 6 mo e 7. ʻOku ne hanga ʻo fakatuʻu maʻu kitautolu ke tau, fakamolemole, ʻoku fou, tau fou ʻia Kalaisi. ʻOku tō kitautolu ʻia Kalaisi, hangē ha fuʻu ʻakau ke tau tupu ai, hangē ko e lau ʻa e Saame ʻuluaki, ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangaʻi vai, ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai. Pea ko hono lau ʻikai mae, pea neongo ko e hā ʻoku ne fai, ne monūʻia pē. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻumaʻuluta, fakamaʻu kitautolu, ʻo ʻai ke maau ʻetau meʻa. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻoku tau ʻilo ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo e maau. Ko e ʻOtua ʻo e taʻemaau. Pea ko ʻene maau, ʻoku fakahinohino ʻaki kitautolu ʻene folofola. Hangē ko e ngaahi meʻa ko e lotu. ʻA ia ko e fakahinohino ko eni pē ko e ʻOtua ʻo e maau. Talanoa ki ai ʻuluaki Kolinitō vahe 14. Ko e anga ko ē hono fai ko ē e lotu, ʻoku ʻikai ke tau lea kotoa pē taimi tatau hangē ha fuʻu kapa kuka. Fakamolemole pē, ʻoku faʻa ngāueʻaki e meʻa ko ia ka ʻoku ou ongoʻi ko e pōlotu talaloto ko eni faʻa fai ko ē Uēsiliana, ʻoku hangē ha kapa kuka. Pehē ʻe Paula, lea tahataha pē. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie lea kehekehe, lea pē tokotaha pea ʻoku ʻi ai ha taha ke ne fakaʻuhinga. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne fakaʻuhinga lea kehekehe, ʻoua naʻa fai lea kehekehe ʻi he fakatahaʻanga. Tatau lea kehekehe ʻi hono ʻapi. Ka tau lea ʻaki e meʻa ko ē ʻe mahino ki he kakai kotoa pē, ke ʻi ai ha langa hake. Sio, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai, ʻoku ne fakamaʻumaʻuluta kitautolu, ʻoku ne fakatuʻu maʻu, ʻoku ne fakamāʻopoʻopo, ʻoku ne ʻai ke maau. Sio, ʻoku ne talamai kiate kitautolu ko e kakai fefine, ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ko e hangē pē naʻa, ʻa ia ʻoku ou fakakaukau, ko e talanoa ki he kakai fefine, ʻoku hangē ko Mele ko ē ʻi Pētani, ʻoku faiti atu pē ki he vaʻe ʻo e ʻEiki ʻo tali e folofola ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa ko ē ke fai akonaki, ʻoku ʻikai ke tuku ia ki he kakai fefine. Sio, ko e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa ki he kakai fefine, mo e kau malanga fefine, mo e kau faifekau fefine, mole ke mamaʻo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa kimoutolu ko ia, tau maheni mo e tokolahi ʻo kimoutolu. Ko ʻetau lea ki ai koeʻuhi ko e maau ʻa e siasi, ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki ia ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ou laveʻi pē au ia, ʻoku ʻikai ke fakaʻamu e kau faifekau, kau taki ʻo e siasi, ke tokua ko e lau, ko e fakapōpula tokua e meʻa ko ē naʻe ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua, ke fakahinohino ʻaki kitautolu. Ka ʻoku ne fakatuʻu maʻu, ko hono ʻoku ne fakanonga e tahi hou. Fakaʻuta ki he ngaahi palopalema kehekehe mo e ngaahi faingataʻa kehekehe mo e ngaahi mahaki kehekehe naʻe tonu ke ʻalu ai ʻetau moʻui he taʻu ni. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanonga e ngaahi fuʻu tahi hou ko ia, mo e ngaahi ʻuʻulu e ngaahi fuʻu peau ko ia. Pea naʻa mo e kakai ʻoku angatuʻu kiate kitautolu. Nau lauʻikoviʻi ʻa e folofola ko eni ʻoku tau malangaʻaki, nau talakeheʻi, nau tala ko e tāufehiʻa. Ko e meʻa lahi ʻoku hoko he ʻaho ni, kakai ʻoku tau fakalea ki ai ʻoku nau nofo he ngaahi siasi fakasōtoma, nau pehē tokua ʻe nautolu ʻoku tau tāufehiʻa kiate kinautolu. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻofa lahi ʻoku ou fai kiate kimoutolu, lea ʻaki atu e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu. Ko ia, ka ko e meʻa pē ʻoku tau mālie ko e fakaʻosi, ʻoku ʻikai ngata pē ʻoku ne ʻai ke tau fiefia mei he pongipongi ki he efiafi. ʻOku ne ʻai ke tau fiefia. Fiefia he hā? He ʻilo kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He ʻilo ko ia ko hotau falalaʻanga ē ʻoku ne fakatuʻu maʻu kitautolu, naʻa mo ʻetau laka ki he taʻu foʻou, te ne fakatuʻu maʻu kitautolu. Kāinga, ʻoku ʻikai ko koe ia pe ko au ke fakatuʻu maʻu koe ʻi he lotu. Ko Sīsū pē ʻoku ne fakatuʻu maʻu koe. Pea ʻikai ngata ai, te ne toe fakanonga ʻa e kau angatuʻu mo e ngaahi fuʻu peau, mo e ngaahi palopalema, mo e ngaahi faingataʻa kehekehe. Hanga kiate ia. ʻO kole kiate ia, kapau ʻoku ke moʻua he ngaahi palopalema ke faitoʻo konatapu mo e ngaahi meʻa pehē, hanga kiate ia. Kole ke lea muʻa ki he ngaahi faingataʻa ko eni, ke nau longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Pea ke ne ʻomai ha fiefia kiate koe, ke ʻinasi fakataha ai mo kimautolu ko eni ʻoku fiefia he fakaʻosinga taʻu ni. Fakaʻosi leva. Tau fakafetaʻi he tokonaki ʻe ʻi ai ha meʻa ke tau kai mo inu he taʻu ni. So, ʻoku aʻu pē ʻene tokonaki ki he meʻa ko ia, ko e meʻa ʻoku tonu ke tau fakafetaʻi ai. Veesi 9 ki he 13 ʻo e Saame 65. ʻOku ke ʻaʻahi ʻa māmani, ʻoku ke ngaohi ia ke mapu tafea, ʻoku ke fakatuʻumālie ʻaki ia ʻa e tafenga vai ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo ʻosi fonu ngutungutu ʻe he vai, ke tupu ai ʻenau uite, pehē hoʻo tokonaki maʻana. Ko hono kelekele kuo palau, ke mātuʻaki fakaʻuha ki ai, ko hono ngaahi tafungofunga, ke fakatokalelei, ke fakamolū ʻaki ia ʻa e ʻuha tuʻu mo tō, ke tāpuakiʻi foki ʻa e meʻa ʻoku tupu ai, ke fakakalauni ʻaki e taʻu ni ʻa hoʻo lelei, pea ko ho hāʻeleʻanga ʻoku mahu tafea. ʻOku tafe atu ai foki ki he ngaahi toafa musieʻia, ʻio, ʻoku noʻo ʻaki ai ʻa e fiefia ʻo e ngaahi moʻunga, ʻoku fakafonu ʻaki ʻa e ngaahi potu musieʻia, ʻa e fanga manu, fakafonu ʻaki foki mo e ngaahi teleʻa ʻo e uite, ʻoku nau hiva fetaliaki ai pē ke fakahā ʻenau fiefia. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko ia ko Martin Luther foki, e tangata ko ē naʻa ne fai fakalelei lotu senituli 16, tangata Siamane ko ē, naʻa ne pehē, ko e ngāue kotoa pē ʻoku fai, taimi ko ē ʻoku ke sio ai ko hoʻo foʻi mā ʻi hoʻo tēpile. Ko e ngāue kotoa pē naʻe fai ke ngaohi ʻaki hoʻo foʻi mā, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Kamata pē ia mei hono palau e uite ke tō, mei hono tauhi ʻo e uite, mei hono toli e uite, mei hono tānaki e uite ko ia ʻave ʻo fua, mei hono momosi e uite, maʻu mei ai e mahoaʻa, mei hono ʻave e mahoaʻa ko ia ʻo fakatau atu, fakatau mai ia he kau taʻo mā, ʻo natu ʻaki e ʻīsite mo e vai, mo e māsima, ngaohi ʻaki hoʻo foʻi mā, pea ke ʻalu atu koe ʻo fakatau mai e foʻi mā. Kātoa e ngāue kotoa pē naʻe fai ai. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai he konga ko eni. Ko ʻene ʻaʻahi e ngaahi feituʻu, ko e ngaahi potu musieʻia, ʻoku ne ʻai musie ai mo e fanga manu, ʻoku ne hanga fakafonu e uite he teleʻa, hiva fetaliaki ʻa e ngaahi meʻa ʻo natula. Koeʻuhi ko ʻene tokonaki ia. Fonu ngutungutu e vai. ʻA e tafenga vai ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ko e kelekele ko e palau, ʻoku ne fakaʻuha ki ai, ko e ngaahi tafungofunga, ʻoku ne fakatokalelei, ʻoku ne fakamolū ʻaki e ʻuha tuʻu mo tō, pea ne tāpuakiʻi e meʻa ʻoku tupu ai ke foha. Mou sio ki ai, ko e ngāue kotoa ia ʻa e ʻOtua. Tau tuʻu atu tautolu ʻo utu mai e foʻi ʻufi, pe ko e taʻaki mai e kumala, pe ko e taʻaki mai e talotonga, pe ko e taʻaki e kava, ka ko e ʻOtua naʻa ne hanga fakatupu e meʻa ko ia. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, ko e meʻa tokoni ia, pe ko e meʻa inu ia, pe ko e meʻa ia ʻoku fakatuʻumālie ʻe koe he taʻu ni, ʻoku ne fakamahu tafea kitautolu. Ko ia ia ʻoku ne ʻaʻahi kitautolu ʻo ngaohi ke mahu tafea. Pea naʻa mo hoʻo masiva. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e ʻoku ne ngaohi kitautolu ke tau masiva, ke tau ʻilo ko hotau falalaʻanga hotau ʻOtua. Pea kapau ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ke fiemaʻu ʻoku ʻikai ke ne ʻomai ia maʻau, pea ke fakamālō ki he ʻOtua, pea ke kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai e loto topono, he ke fiemālie pē ʻi he meʻa ʻoku ke maʻu, ko e meʻa ʻoku ne tokonaki maʻau. He ʻoku talamai ʻe Filipai vahe 4 veesi 19 kiate kitautolu, ʻoku ne tokonaki ʻe ia ʻetau meʻa kotoa pē ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e fuʻu koloa lahi. Talamai ʻe Paula, kapau naʻe ʻikai ke ne puke tuʻu, ke ne mamae ki hono ʻAlo tofu pē taha ka ne foaki ia maʻatautolu. Huanoa ne foaki maʻatautolu ʻa e meʻa kotoa pē. ke tau fiefia ai, pea tau fakafetaʻi. Sio, kapau ʻoku hiva fetaliaki ʻa e kelekele, mo e ʻuha, mo e ngoue, mo hono foha. Ko e talamai kiate kitautolu he konga fakaʻosi, laine fakaʻosi e Saame 65 veesi 13, ʻoku nau hiva fetaliaki ai pē, fakahā ʻenau fiefia. ʻOku fiefia e ngoueʻanga ʻi hono fakafoha kinautolu ʻe he ʻOtua. Huanoa e taau mo kitautolu ke tau fiefia. ʻOku kei utu hoʻo maʻala, ʻoku lahi e pakelā toʻata ha kiʻi foʻi ʻufi maʻa kinautolu e kau masiva. ʻOku ou ʻilo pē au ia ʻoku ō e siasi ia mo e ngaahi fuʻu koloa mo e paʻanga ke ō feʻiloaki ʻaki mo e palesiteni e siasi he taʻu foʻou. Fēfē ke ke ʻalu koe mo haʻo koloa mo haʻo paʻanga feʻiloaki ʻaki mo ha siʻi fineʻeiki masiva ʻi homou kolo, pe ʻi ha kolo ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻi ai siʻa kau masiva ai. Toʻo koe hoʻo koloa, ʻalu koe mo ia, feʻiloaki mo kinautolu, ke talamonū ki he taʻu foʻou kia kinautolu. Ko hoʻo talamonū ia, ko hoʻo fakahā ia kuo tokonaki ʻe he ʻOtua, ʻoku pehē ʻene tokonaki maʻatautolu. ʻA ia ʻoku lau ki he veesi 9 ʻo e Saame 65, te ne toe tokonaki pē maʻa kitautolu ʻi he taʻu kahaʻu. ʻE ʻOtua, ʻoku mau kole kiate koe, pehē pē muʻa hoʻo toe hoko atu hono tokonaki maʻamautolu ʻi he taʻu kahaʻu mai, ka ʻoku mau fakafetaʻi hoʻo fakamolemole ʻemau ngaahi angahala. Mau fakafetaʻi hoʻo tokonaki ke fakatuʻumaʻu kimautolu, ke fakanonga kimautolu, ke fakafiefiaʻi kimautolu ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e taʻu ni. Hoʻo tokonaki meʻa ke mau kai mo inu ʻi he taʻu ni. Mau fakafetaʻia ai ʻa hoʻo ʻAfio ʻi he meʻa kotoa pē, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.